Tetradi i uçebniki. Defter ve derslikler. Papka dlâ tetradey. Defter papkası, cüzdanı. Vidı şkolnıh tetradey. Mektep defterlerniñ çeşitleri. Obernut uçebniki. Dersliklerni qaplamaq. Podstavka dlâ knig. Kitap mesneti. Oquv içün yoq bir qarar, ziyadesi bermez zarar.